faami, a sonta ɲiŋ ne ko de ate mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko i be wo moolu kono melu ka moo faa ex-president la notorious hit squad, i ka a fo melu di Junglers, a ko ate be wo kafoo kono le, Yaya Jammeh la wo tombondiri moolu, melu ka moolu faa. Bari a ye soosooroo ke, ko a daa bulata moo faa kuwolu to le, aniŋ moo mutoolu, aniŋ ka moolu tajireyaa, melu mu officer niŋ soldaaroolu ti, tumoo meŋ na November 11 coup d'État bayiriŋ meŋ keta nuŋ, a niŋ a koolaa la fanaŋ. A be seedeyaa la tooɲaa commission ɲaatiliŋo la, ate Senghor, wo ɲaa wo ɲaa ɲiŋ dankeneyaa ko a taata nuŋ Mile 2, ate niŋ Alhaji Martin, ka moolu ɲininkaa, i ye officer meŋ muta, sojaroolu ɲaatonkoolu meŋ muta nuŋ jee, ka taa i ɲininkaa. Alhaji Martin, wo le tambita wo moolu ɲaato melu taata moolu tajireyaa Mile 2, meŋ ye a loŋ ate fanaŋ be kafuriŋ wo moolu kono le. I ye melu muta jee, a ko i ye i fintindi le nuŋ, i naata i tilimbaliyaa baake, ka i danfuŋ danfuŋ, ka i buutee aniŋ ka i tulu busa, siiɲaa jamaa la fanaŋ a ye a yitandi. Senghor naata hakkiloolu bulandi ko Lieutenant Colonel Baboucarr Sagnang aniŋ Fayni Musa Ceesay, i ye wolu fanaŋ fintindi nuŋ i la seloo kono le. A ko ate ye wo kaniŋ daani Alhaji Martin bulu, ko a ye wolu bula, ate ye wolu deal, ate faŋ kuŋo, a niŋ i ye duŋ ɲoo la. Meŋ, a ko bari ate maŋ i tajireyaa, a daa fanaŋ, a ko i naata i murundi i la seloo to le. A ko n maŋ taa Mile 2 biriŋ wo kuwo bota a la. Aduŋ n maŋ daamaŋ bula Sana Sabally tajireyaa to, meŋ ye a loŋ nuŋ a mu vice chairman ti, wo sojari mansakundaa meŋ bi jaŋ. Ate ɲiŋ Lamin Senghor, a naata soosooroo ke fanaŋ ko a daa bulata Corporal Dumbuya la saayaa to le, aniŋ Alimaamoo Manneh. Bari a ko tumoo ate be siloo kaŋ ne nuŋ, a bi taa Greenland, biriŋ a ye kidoolu maakaŋo moyi, kidi fayoo maakaŋo moyi. Wo koolaa le, a ko a naata Dumbuya tara laariŋ bankoo to. A ye ɲiŋ dankeneyandi ko de, a kafuta nuŋ hit squad ma, melu mu wo moo faalaa kafoo ti, Yaya Jammeh ye melu toolaa, i ye melu toolaa, i ka a fo i ye di Junglers, 2001. A ko i taata i karandi le. A ko i ye i karandi pour que kuwolu melu ye a loŋ ko wo le mu tajire kuwolu ti, terroristolu ka i kele, i ɲanta i kele la ɲaamiŋ. A ko i taata i karandi wolu la. A ko n nene maŋ bula i la dookuwo kono, niŋ i wulita Junglaalu, niŋ i wulita i la opérationo la, n nene maŋ bula jee, aduŋ n nene maŋ moo faa fanaŋ, n nene maŋ moo tajireyaa, aduŋ n maŋ kuu wo kuu ke meŋ ye a loŋ ko criminalyaa kuwo le mu. A ko de, wo koolaa le i naata a samba dunto, i ka a fo daameŋ NIA. A ko a terenta baake, biriŋ a ye ke security guard ti wo NIA 2007. A ko wo waatoo la, a ko a daa nene maŋ bula fanaŋ moolu tajireyaa to meŋ ke jee nuŋ November 11. N na seedeyaa kuwo to wo karoo la, Senghor ye ɲiŋ yitandi ko janniŋ November 11 tili 11 kuwo, a ko ŋunuŋunoolu siyaata nuŋ baake, ko coup d'État le be ke kaŋ, coup d'État le be pareeriŋ nuŋ. Bari a ye ɲiŋ yitandi ko luŋ na, council moolu, i naata, i niŋ i la audiolu ka naa State House. A ye ɲiŋ yitandi faŋ ko de, a ko wo meŋ ye miira wo le mu Edward Singhateh ti, ko moo doolu kafuta ɲoo ma le, i lafita paree la pour que ɲiŋ coup d'État ɲaato kuntu. A ko a ye wo fo ko, niŋ meŋ pareeta i ye kafu le i ma, i ye volontaire, pour que ɲiŋ coup d'État kele. A ko wo tumoo la ate naata volontaire, wo le mu ate wasata ko a be kafu la soojari koteŋolu ma, niŋ jooraŋo, a ko a kafuta i ma ka taa Yundum Barracks. A ko de, a maŋ jare pour ye signer, ŋa sign pour que jooraŋ taa. Bari a ko wo mu luŋ ne ti, a ko luŋo, wo luŋ muumeo bee, a ko a maŋ jare faŋ pour que signer ke, pour que jooraŋ taa. A ko wo luŋ la, a ko ŋa n na jooraŋ fayi le, biriŋ m bi taa kaŋ. Aduŋ ŋa a je le, jooraŋ kutoolu fanaŋ ye melu dii soldaaroolu la jee, a ko m bi jee le nuŋ. Senghor mu ko ate bota Bakau le, biriŋ a be diyaamu la ate ɲiŋ commission ye. Hani bii, Standard newspaper ye a safee, a ko former vice president, ate le mu ɲaatonkoo ti United Democratic Party, Ousainou Darboe. A ko President Barrow, a lafita meŋ na, a ko a lafita meŋ na, niŋ a tara a lafita meŋ na, a be a lafita meŋ na, niŋ a tara a lafita wo la nuŋ. A ko a ɲanta a la kartawolu taamandi la ɲaameŋ, a ka a mee ke wo ɲaama. A be kuma la kacaa to a niŋ Kerr Fatou ye meŋ soto. UDP la ɲaatonkoo ko President Barrow, a be politikoo hamoo be a la le. A ko duŋ bari, a ko woto, a lafita loo la. A ko he want He stand for, a daalu, a be looriŋ wo fee le. A ko a lafita UDP ye a faasaa. A ko bari a ye siloolu le taama meŋ ye a loŋ ko a siloolu maŋ tiliŋ, puru ka wo soto noo, puru UDP si a faasaa. A ko ali i miira baŋ, a ko a ye motosayikuloo saŋ ka a dii regional chairmanolu la, meŋ ye a loŋ ko a maŋ a tambindi partiyo la. A ko ate le mu partiyo la kodi marilaa ti, aduŋ maakoori wo maakoori, i be meŋ dii la UDP la, a ɲanta a tambindi le, niŋ i be a dii la, i ka a tambindi nuŋ atelu la. A ko muŋ ne ye a tinna duŋ, a be maakooroo ke la, meŋ ye a loŋ ate be maakooroo dii la partiyo la, ka a dii UDP la. A maŋ a tambindi moo koteŋolu la, mennu ye a loŋ ko wolu maŋ ke National Executive kafudiŋolu ti, puru naata a be wo ke la nuŋ. Dabo ye a yitandi. Hani bii Dabo ye Barrow tookuyaa, a ko a ye moolu filindi kumakaŋo la, ka a fo i ye ko ate Barrow, a ye ɲiŋ fo nuŋ ko a bee, kari wo kari dalasi 5 le alawansoo joo la, UDP siirantiyolu bee, bari ate Ousainou Darboe maŋ soŋ wo la. A ko, ali si a je ɲaadii, ali si a je noo ko wo kuwo jawuyaata ɲaameŋ. Aduŋ a ko a ye a miira ko wo mu moo filindoo le ti, aniŋ moo ketu, ka moolu ketu. A ko faŋ, a ko ate aniŋ ate ɲanta sii la le nuŋ. A ye a kacaa ko faa niŋ diŋo teema, hadamayaa kuwolu meŋ bi jee. A ko a ye ɲiŋ fo a ye ko, nte maŋ jaakali puru ka ke président ti, aduŋ m maŋ hawuji puru ka ke président ti. Bari moo wo moo fanaŋ lafita waaliyo naati la UDP, ŋa a koyindi ko m be n maarii kele la le. Aduŋ nte maŋ a jiibee i bota Dawda Mbye mu muŋ ne ti. Dabo, meŋ ye a loŋ ko a ko a maŋ wo daa bondi jee fanaŋ, puru i ye i la baadiŋyaa coki, m be a la hadamayaa ye a sunkuru koteke, ate Dabo niŋ Barrow teema, a maŋ wo daa bondi jee. A ko a maŋ wo bayi de hani bii de. Bari a ye President Barrow tookuyaa, ko ka a fiinaari kumoolu la le jamaa kono, meŋ ye a loŋ ko nendiroolu lemu. A ye a laa jee fanaŋ ko de, a ko kacaa si soto noo le. Bari niŋ a tara a niŋ Barrow teema, bari niŋ a tara Barrow sonta, a loota jamaa ɲaatiliŋ la, a ye kumakaŋolu meŋ fo a ma niŋ nendiroolu lemu, a ye wo bee murundi. A ko de, nte de, fo n keta président ti, fo n maŋ ke président ti, a ko duniyaa bee ye ɲiŋ loŋ ko, Barrow la présidentyaa, a saaboo doo mu nte ti le, aduŋ fanaŋ a si a soto noo le, bari biriŋ a ye a loŋ ko, a ye a loŋ no how to play, a si a soto noo le fanaŋ, a si a soto noo le fanaŋ, niŋ a ye a tara a ye a la kartewolu taamandi ɲaama, meŋ ye a loŋ ko a keekunta baake, a ko a si a soto noo le, présidentyaa, a si présidentyaa soto noo le, ka be meŋ be a bulu teŋ. Dabo, a ye ɲiŋ yitandi ko de, ate a ko de, a ko a si ɲiŋ fo noo ko, a fanaŋ keta saaboo doo ti le, meŋ ye Yaya Jammeh bondi, meŋ ye a tinna ko i ye Yaya Jammeh bondi, biriŋ tumoo meŋ na ate be kasoo to, a ko ate fanaŋ mu saaboo doo le ti. Bari a ko meŋ kaɲeeta karte fawoo la, wo le mu Adama Barrow ti. A ye a la taamanseeroolu taa, a niŋ a la darajoo, ka kampeeɲoo ke a la 2016. A kumata baake ka a la kumakaŋo, moolu ye a je ko a be dankukaŋ duusaa noo la kumakaŋolu la, presidential aide, meŋ ye ɲiŋ fo ko, Barrow ye mennu bondi kasoo to, wolu le ye a jamfaa. A ko wo moo siifaalu, aniŋ wo kuma siifaalu, a ko i si ɲiŋ, ko such people, mennu ka wo kuma siifaalu fo, i ɲanta a loŋ na ko kampeeɲoo waatoo la, biriŋ tumoo meŋ na Adama Barrow taata dinkiraalu to, a ko a niŋ n na tiisaatoo, a ye n na tiisaatoo le duŋ. A ye n too le fanaŋ taa ka diyaamu ka bo Barra ka taa Koyinamba, Kartong, puru ka moolu landi, ka kartewo faa a ye, Dabo fanaŋ ye wo fo. A ko de, a be ɲiŋ fo la moolu ye ko, ate Ousainou Darboe, a ko a ye ɲiŋ fo moolu ye ko, a ko Ousainou Darboe mu a faamaa le ti. A ko a la peenoo, meŋ ye a loŋ ko, a ko a bo a la peenoo, wo le be Yaya Jammeh buutee la, aduŋ wo peenoo le be ate buloo kono. A ko ali si a je, moo jamaa le fanaŋ ye kuu taamandi, meŋ saabuta fo Yaya Jammeh bota semboo to jaŋ. Dabo ko de, Barrow la kampeeɲoo kumakaŋolu meŋ a ye i dii, a ye i fo, a ye jayiri baadiyaa la, aduŋ a ye tentoo dii moo jata, mennu ye a loŋ ko i ye kee kendeyaa baake ɲiŋ bankoo kaŋ, mennu ka munta ko Momodou Sanneh, Lamin Dibba, ka taa Kemeseng Jammeh. A ye a ɲininkaa, ke danku Jalay rôle la, ko ate mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko a lafita duuma la, a lafita president la agenda la tiɲaa la. Darboe ko wo kumakaŋolu maŋ ke tooɲaa ti. A ko, I was never a distraction. A ko nte nene maŋ ke filindirilaa ti mansakundaa kono. Bayiri m be cabinet le, aduŋ m be dookuwo la niŋ ŋaniye koyoo, aniŋ tiliŋo, aniŋ soobeyaa, aduŋ m maŋ tara moo kunkilinnaa la agenda faasaa kaŋ. M be agenda meŋ faasaa kaŋ, wo le mu Gambiyankoolu la agenda ti, Ousainou Darboe ye a fo. Hani bii, ŋa taa koteke, ali be lamoyi kaŋ n na talaŋ saba kibaaroolu la, meŋ ka bo naa le Star FM radio to, 96.6. Hani bii Fatoumata Bensouda, ate le mu Gambia la chief, Gambiyanoo le mu, ate le mu chief kiitiilaa ɲaatonkoo ti duniyaa la criminal kiitii bumbaa, i ka a fo meŋ ICC. A ye wo kumoolu bayi le, ko muŋ ne ye a tinna a maŋ tajiriyaalu meŋ keta ɲiŋ bankoo kaŋ, a maŋ a wisitee, bayiri Jammeh le be maraloo la wo tumoo meŋ na. Aduŋ wo le ye ate faasaa nuŋ, fo a ye ɲiŋ palaasoo soto, biriŋ i be a kaɲindi la ka a ke, a ye ɲiŋ dookuwo soto wo le kono. Bensouda, a ye seneyandoo ke a la kumakaŋo la ko, ate West African journalistolu le ye a ɲininkaa nuŋ, melu taata ICC la kodaato luwo lookuŋ tambila. A ko ate nene maŋ a koomataa, aduŋ a nene maŋ sila fanaŋ ka kisikisiroo ke aniŋ ka kiitindoo ke moo la, meŋ ye criminaliyaa kuwo ke hadamadiŋolu la. Aduŋ a keta daa wo daa le mu, aniŋ ɲaa wo ɲaa ɲaama fanaŋ, naata a la semboo koto, wo luwaa ye semboo dii a la jee, a ka a nooma le. A ko de, n na Gambia diiyaa wo maŋ a tinna m maŋ feere, m maŋ kuu taamandi, criminaliyaa kuwolu meŋ keta, aniŋ daa wo daa fanaŋ, meŋ ye a loŋ ko n na semboo futata jee. Daameŋ ko banku le mu baŋ, fo wo bankoo niŋ a maŋ paree ka a kuwo wisitee, tuumiroolu meŋ ye a loŋ ko i ye a fo a ma, a ko wo to, hani n faŋo ye a ɲanta n si wuli a kuwo la. A ko m bee ye a loŋ, façon kuu jamaa meŋ ye a loŋ ko a keta, moolu ye kuma jamaa le fo. Bari m be meŋ seneyandi la moolu ma ko, wo ɲiŋ ma, ko doolu faŋolu taata le faŋ, ka ate tuumi, ate faŋ kuŋo. Meŋ ye a loŋ ko doolu ye politikoo le laa jee, doolu ye daliila jamaa le landi jee. A ko bari ate be taama kaŋ Rome Statute la, wo le mu luwaa meŋ dadaa Rome, a ka taama wo le la. Aduŋ a ka taama wo siloolu la. A ko tuumiroolu meŋ ka a fo a ma, ko ka a fo ko i ye a kaɲindi ka a ke wo palaasoo to. A ko haa, wo kummaata le ka a loŋ. A ko Bensouda ye a yitandi ko de, a ko banku meŋ siyaata banku 120 ti, wolu le ye ate tomboŋ ka a ke ɲiŋ palaasoo to. A ko bari janniŋ i be a ke la jee, i ye palaasoo le dii a la nuŋ, ate le mu a noomalankoo ti, deputy prosecutor ti. Wo kamma la, a ko a maŋ suula moo la recommendation, wo le mu ka a yitandi, a maŋ suula banku wo banku la yitandiroo la, pour a ye taa wo palaasoo to. A ko moolu meŋ ye a palaasoo ɲiniŋ, kartewoo le ka fayi i ye, banku 120. A ko tooɲaa le mu, fo a ye faasaaroo soto a la mansakundaa bulu, a bota bankoo meŋ kaŋ, ka fo a ye sonta a la ɲinindiroo la. A ko bari a ye faasaaroo soto African Union, aduŋ wo maŋ a tinna fanaŋ a maŋ a la dookuwo ke a ɲaama. A ko de, a ko a maŋ a loŋ ke doolu ka a tuumi. A ko fo i lafita a je la le baŋ, a ye naa Gambia jaŋ, a ye a cika, a ye Yahya Jammeh cika, a ye a samba, a ko fo i lafita wo le la baŋ. A ko a la dookuwo, a be a ke la a ɲaama le, luwaa, a la Rome Statute ye a kaniŋ ɲaameŋ. Hani bii, be lamoyi kaŋ n na talaŋ saba kibaaroolu la, janniŋ ŋa taa koteke meŋ ye a loŋ ko wo le mu kene waaliyo ti, meŋ saabu le ɲiŋ kene waaliyo de, a be meŋ Tamba kundankoolu aniŋ Kujabi kundankoolu le teema, Sotokoy aniŋ Sumakundaa. Aduŋ a kuwo ka maanoo lafita yelema jawuyaa la koteke. Sanji 8, biriŋ Justice Awa Bah ye a kiitiyo kuntu, a ye Masanneh Tamba le kaɲindi wo kiitiyo to. Brikama High Court, December karoo 2011, ye a kankula, aduŋ ye a landi ko Masanneh Tamba meŋ taata kesomandoo la, aniŋ melu bee be a fee nuŋ, wolu le kaɲeeta wo kiitiyo to. Aduŋ kene wo kene bi jee meŋ be Madina Sotokoy, Kombo East bankoo kaŋ, Gambia bankoo, Gambia jaŋ, itolu le taa mu a ti, 392 meters by 419 meters, aniŋ 448 meters by 421 meters, ko itolu le taa mu a ti. March karoo tili 21, 2019, foreyaa kumata ɲinnu bee ye melu daa be ɲiŋ de kene waaliyo to. A ko i ye kibaaroo soto ko moo doolu meŋ be Madina Sotokoyi, i be paree kaŋ, ko moo doolu le lafita i wulindi la jee. Musa Kujabi, meŋ ye a loŋ ko wo fanaŋ mu defendant le ti, wo le mu ate fanaŋ mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko a taata kiitiyo to nuŋ High Court. A ko m be kiliroo ke la mansakundaa la ko i ye feere ke ɲiŋ kuwo la, ɲiŋ problemoo i ye a topatoo. Bari ntolu te bo la, m be daameŋ, moo wo moo te ntelu wulindi noo la jee. Aduŋ moo wo moo ko i be n wulindi la n na ɲiŋ koridaa to, a ko a be dangerous la de. Ate fanaŋ ko, ate kendiŋ ye a fo, meŋ ye a loŋ ko i ka a fo a ye Musa Kujabi. Hani bii, ate ye ɲiŋ laa jee ko, ko m maŋ leetar soto ka a fo ŋa wuli ɲiŋ dulaa to, meŋ bota naŋ Department of Physical Planning. Aduŋ n te bo la jaŋ, a ye wo fo. Masanneh Tamba, meŋ ye a loŋ nuŋ alkaaloo Madina Sotokoyi, ko kenoo meŋ be waaliyo kono, Tamba, itolu Tamboolu le taa mu, Tambakundankoolu le taa mu. Aduŋ kiitiyo ye itolu le kaɲandi wo kiitiyo to, kiitiyo meŋ keta nuŋ. A ko n na interest mu meŋ ti, wo le mu ɲiŋ ti ko m maŋ a fo m be bondi la ɲiŋ dinkiraa to i be siiriŋ daameŋ. N lafita meŋ na wo le mu taayaa ti. Mennu be siiriŋ jee, i si a taaransi la tooɲaa la, puru ka wo kenoo saŋ noo. Niŋ i lafita a kuwo ye baŋ fereŋ, wo fanaŋ ye wo koyindi. Tamba ye a yitandi ko de, a ko itolu, wo kenoo a be Sotokoyi le, aduŋ itolu le taa mu a ti fanaŋ. Hani bii, a ko itolu le taa mu wo kenoo ti, biriŋ a be a la kumoo kuntu la. Baadiŋolu, saayiŋ n si naa taa koteke, bari ŋa a fo ali ye ko duniyaa kibaaroolu to mennu keta bankoo ye banta la. Bii, Sudan bankoo kaŋ, ɲiŋ ne mu tili naaninjaŋ ti. Moolu be siiriŋ, moo wuli keme jamaa, wolu le taata sii army headquarters ɲaati la Khartoum. I be kiliroo ke kaŋ ko Omar El Bashir, i ko a ye bankoo sayi. Soojaroolu mennu ye a loŋ ko wolu le be bankoo kaŋ, the army, i fanaŋ daa bulata jee le ɲiŋ waatiŋ. Tumoo meŋ ne balannaalu i be tankandi kaŋ, biriŋ poliisoolu aniŋ i la NIA-lu, mennu ye a loŋ ko Omar Bashir la moolu lemu wolu ti, i niŋ jooraŋolu, i ye a dati ka i fayi tear gasoo la, aniŋ kesoo maarufoo faŋ, ka jamaa buŋ a la. Biriŋ wo keta doroŋ moolu boyita, i ye a je poliisoolu niŋ ɲiŋ NIA-lu be kidoo maa la kaŋ moolu kaŋ, mennu ye a loŋ ko wolu le be army headquarters ɲaatiliŋ na. Wo temboo le doroŋ, soojaroolu fanaŋ wulita, i kuntuta ɲiŋ poliisoolu niŋ moolu teema. I fanaŋ ye jooraŋ taa, i ye i fayi, i ye jamaa barama i kono, i ye doolu faa le faŋ, soojaroolu. Kibaaroolu ye a yitandi faŋ ko de, ɲiŋ poliisoolu mennu ye a loŋ ko wolu le be laariŋ Omar Bashir kaŋ, aniŋ a la ɲiŋ kulloo poliisoolu meŋ mu a la NIA ti. I ko soojaroolu kuntuta i ɲaato le, puru i kana hadamadiŋ jamaa faa, mennu ye a loŋ ko wolu le naata jooraŋ te i bulu. I naata sii army headquarters ɲaatiliŋ na. I ko damantaŋ President Omar Hassan Bashir, niŋ a maŋ i foɲo, itolu te bo la siiriŋ jee. Kibaaroolu ye a yitandi ko soojaroolu, moolu ye a je i be armored car kono, aniŋ i ye machine gunoolu taa ka i landi jiipoolu kuŋolu kaŋ, i be murumuru na kafoo kono, i be kafoo tenkundi la, i be a fo la ko tana te ali la, m be ali faasaa la le. Aduŋ soojaroolu, i ye a yitandi faŋ ko de, i si soojaroo doolu faŋ je, i be Evian jii kaboolu dii la sibilaŋolu la i be miŋ na, wo i be kampiriŋ daameŋ, army headquarters ɲaatiliŋ na. I faŋ, i ko soojaroolu ye i la bundaa baa yele le faŋ, so army headquarters ye a yele, puru sibilaŋolu ye duŋ jee, i si i kantandi aniŋ i si i tankandi noo ɲaameŋ ɲiŋ poliisoolu ma, aniŋ ɲiŋ NIA mennu ye a loŋ ko Omar Bashir la soojaroolu meŋ be a fee. Kibaaroolu ye a yitandi faŋ ko de, poliisoolu niŋ wo sooja kulloo poliisoolu, Omar Bashir la moolu lemu wo ti. A ko ate Omar Bashir, a ye bankoo mara sanji 30. Saayiŋ moolu meŋ be Sudan, i ko i pasita a la le. Niŋ ko mu kibaaroolu ye a yitandi faŋ ko, i ye i la red card wulindi le faŋ, ka a yitandi Omar Bashir la ko, i faata a la le. Aduŋ soojaroolu naata finti kenebaa to, i laata sibilaŋolu kaŋ, aniŋ mennu ye a loŋ ko, i lafita saayiŋ, a keta ɲaa wo ɲaa, Omar Hassan Bashir, a ye bankoo bula. Meŋ naata ke bee la suuloo ti, ko ɲiŋ tili dantaŋ meŋ ka naa teŋ, a be ke la tiloo le ti, meŋ ye a loŋ ko a be ke la taarikoo le ti. Bari soojaroolu laata bankoo moolu le kaŋ, meŋ mu sibilaŋ ti, poliisoolu niŋ ɲiŋ NIA-lu mennu mu ɲiŋ kulloo poliisoolu ti, wolu be laariŋ peresidaŋo le kaŋ. Kibaaroolu ye a yitandi ko ɲiŋ tili dantaŋ naalaa a be ke la seedoo le ti, taarikoo to meŋ be ke la Sudan bankoo kaŋ. Hani bii, kibaaroolu naata ka a yitandi faŋ ko de, Algeria bankoo fanaŋ mennu wulita nuŋ jumakuu woorowula, niŋ jumoo salita doroŋ moo miliyoŋ le ka finti, ka a yitandi ko i faata President Bouteflika la le, Abdelaziz Bouteflika, ko i faata a la presidentyaa la le, a fanaŋ siyaata sanji 20 ti, a ye maraloo meŋ ke Algeria bankoo kaŋ. Kibaaroolu ye a yitandi faŋ ko de, saayiŋ de, biriŋ a ye bankoo sayi ɲiŋ talaata tambilaa, a ko a ye i foɲo le. I naata, dipiteolu naata muru, i ye speaker meŋ be Upper House, Abdelkader Bensalah, i ye ate le tomboŋ saayiŋ ka ke interim president ti, fo janniŋ tili 19, constitutionoo ye a fo ɲaameŋ Algeria, i si naa kartoo fayi, ka president Umaru fo tomboŋ, meŋ be mara la Algeria bankoo la. Bari ate Abdelkader Bensalah, i ye meŋ tomboŋ saayiŋ ka a ke president kutoo ti Algeria, wo maŋ moolu ɲaafaa, moolu ko a sutiyaa baata Bouteflika la le. Niŋ ko mu Bouteflika la moolu le mu wolu ti. Ko moo wo moo bi jee a niŋ a daa la, i maŋ lafi a kiliŋ na semboo to koteke Algeria bankoo kaŋ. Aduŋ i ko moolu fintita hani bii faŋ ka a yitandi ko i maŋ soŋ a la presidentyaa la. Kibaaroolu ye a yitandi faŋ ko de, moolu mennu ye a loŋ ko i be sutiyaariŋ ate Bouteflika la, a niŋ a deŋ-ɲoolu, bankoo moolu ko i maŋ lafi kiliŋ ye kata semboo la koteke, i lafita moo kutoolu le ye bankoo taa, i si a loŋ ko i ye wuloo meŋ ke ɲiŋ jumakuu woorowula, fo i ye president bayi, i ye a loŋ ko a keta tooɲaa le kaŋ, aduŋ i lafita meŋ na, mennu si bankoo mara tooɲaa kaŋ, i ko i lafita wolu la. Hani bii, kibaaroolu naata ka a yitandi ko President Donald Trump, a ko Iran la soojari kundaa baa meŋ i ka a fo a ye the Revolutionary Guards. Ate Donald Trump ko saayiŋ a ye a designate, wo lemu a ye a suutee ko terrorist kafoo le mu a ti, wo lemu tajiree kafoo le mu a ti. Bari wolu ka tajiree kuwolu le maakoyi, aniŋ ɲiŋ bandiyaa kuwolu a ye a muta ɲaameŋ. Wo ye a tinna, a naata ke diyaamu baa ti Arab bankoolu kaŋ, aniŋ wo tundoo muumeo bee. Wo ye a tinna, Iran fanaŋ na Supreme Security Council, wolu fanaŋ ko America la Central Command, aniŋ American soojaroolu, i ye a bee muta terroristoo le ti, i fanaŋ ye i muta terrorist kafoo le ti. America la ɲiŋ keeɲaa, i ko a ye, niŋ ko mu, a ye seetaanoo le wulindi Gulf maafaŋ na de. Aduŋ America maŋ mee faŋ, i ye a fo ko Golan Heights, meŋ ye a loŋ ko Israel ye a taa nuŋ 1967 war, meŋ keta i niŋ Araboolu teema, fo i ye Arab banku jamaanoo, ko Yahudoolu ye wo dinkiraa meŋ taa nuŋ wo konkoo meŋ i ka a fo a ye Golan Heights, Syria le taa mu. Ko saayiŋ President Donald Trump ko, a ko Israel si jee taa le, i ye a ke i la bankoo ti, i si a kafu i la bankoo ma. Wo naata kamfaa baa naati Arab bankoo bee, aduŋ Netanyahu ye a yitandi ko wo diyaata a ye baake, biriŋ President Donald Trump ye wo fo. Ate Netanyahu, bii le mu karte fayoo ti meŋ be ke kaŋ Israel bankoo kaŋ. Aduŋ i ko a niŋ ami meŋ ye a loŋ nuŋ soojari kuntonkoo le mu, a niŋ wo le be dundiŋ ɲoo la karte fayoo la. Doolu ko, i bee la darajoo be ɲaameŋ, i ko nek nek, i be temberiŋ ne foloo, sumandirilaalu ye a fo. Bari karte fayoo le mu meŋ ye a loŋ ko bii, janniŋ saama, i ko i jikita ko resultoo be loŋ na le jumaa le kaɲeeta. Netanyahu de, wo ye laahidoo dii ko, ko niŋ a kaɲeeta Israel la ɲiŋ karte fayoo meŋ a be ke kaŋ bii, a ko kenoolu meŋ bee ye a loŋ ko Yahudoolu ye a taa West Bank, Israelinkoolu siita jee, a ko a be a muta la ko jee kafuta Israel bankoo ma le saayiŋ. Meŋ ye a loŋ duniyaa ko i maŋ soŋ a la, aduŋ i maŋ a taa fanaŋ, aduŋ i ko kuu jawu baa le mu, meŋ ye a loŋ a si kayiroo tiɲaa ɲoo la Middle East bankoo kaŋ. President Rouhani, meŋ ye a loŋ ko ate le mu Irankoolu la president ti, a fanaŋ kumata baake, a kuwo jalayi Donald Trump ye ɲiŋ meŋ fo ko Revolutionary Guards meŋ be Iran, a ye i muta bandi kafoo le ti, aniŋ i niŋ moo wo moo denta fanaŋ, ko Amerika be i je la wo le ɲaama. Kibaaroolu ye a yitandi faŋ ko, the Revolutionary Guards, itolu le mu soojari kundaa sembemaa baa ti, meŋ be Iran bankoo kaŋ. Hani bii Libya General Khalifa Haftar, wo generaloo meŋ wulita naŋ Benghazi bankoo tiliboo la, aniŋ soojari kafoo, a naata fo a sutiyaata Tripoli la, ko a be Tripoli saatewo taa la le, yaa meŋ mu Libya la kapitaloo ti. Mansakundaa meŋ bi jee, United Nations ye wo le faasaa, wolu fanaŋ ye i la kelediŋolu kafu ɲoo ma le, mennu ye a loŋ ko i be n duŋ teema, Tripoli saatewo ye banta la. Kibaaroolu ye a yitandi faŋ ko, keloo maanoo be jawuyaariŋ daameŋ, wo le mu a tiliboo karoo ti. Aduŋ i ko General Khalifa Haftar, a la soojaroolu ye kara doo muta le Tripoli tiliboo karoo la. Bari i la kele kulintilaalu fanaŋ wulita ɲoo kamma le. Kibaaroolu ye a yitandi ko General Khalifa Haftar, a la kele kulintilaalu ye saatewo, Tripoli kara doo buŋ ne faŋ, aduŋ i la airport baa meŋ fanaŋ bi jee, i ko i ye jee fanaŋ buŋ ne, siiɲaa jamaa la fanaŋ. Wo ye a tinna basaasoolu mennu ye a loŋ ko wolu le be Tripoli International Airport, i ye wolu bee ɲaamootoo bondi jee le, ka i samba dulaa to daameŋ koyita, bayiri keloo fele a lafita Tripoli muta la. Aduŋ banku baalu mennu ye a loŋ ko wo le mu banku sembemaalu ti Amerika be wolu kono le, i ye a je wolu ye ɲiŋ siisii kuluŋolu taa, i be i la banku diŋolu fintindi, ɲaamootoo fintindi kaŋ Tripoli, ka i samba dulaalu to daamennu ye a loŋ ko a koyita aniŋ wo banku toomaalu. Kibaaroolu ye a yitandi United Nations aniŋ banku baalu ye daaniroo ke ko i ye kele fayoo, i ye kidi fayoo londi foloo, i ye kacaa taabuloo to. Bari keloo maanoo be jawuyaa kaŋ baake le saayiŋ Tripoli. Wo ye a tinna, jorantiyolu mennu be Zintan, saatee meŋ i ka a fo a ye Zintan, wolu le ye Gaddafi dinkee keebaa muta bari i ye a bula le. Aniŋ fanaŋ Misirata, wolu fanaŋ kelediŋolu fanaŋ wulita le. Wolu le ye Gaddafi faŋo muta fo i ye a faa, wolu le fanaŋ naata kafu aniŋ bii mansakundaa la soojaaroolu ma Tripoli. Puru ɲiŋ kamma la ko, i si Tripoli tankandi noo General Khalifa Haftar la moolu ma. I ye a yitandi ko de reinforcement, wo le mu soojaaroolu lafaata le, mennu bota Zintan aniŋ Misirata, ka taa faasaaroo la, Tripoli mansakundaa faasaa. I ye a yitandi ko, kele dimindiŋ baa le be ke la jee, naata General Khalifa Haftar, a ko diyaa kuyaa, a be Tripoli taa la le, i ko a be ke la masiiboo le ti. Mennu ye a loŋ ko nuŋ Libyan Armed Forces, mennu be Colonel Gaddafi la soojaaroolu, i ko i jamaa baa je saayiŋ, i ko wolu jamaa, wolu be kafu kaŋ General Khalifa Haftar la soojaaroolu ma, ko i fanaŋ daa be bula la jee le. Doolu ko, i ye motoo doolu faŋ je faŋ, bandeeri jambakeroolu be i kaŋ, Gaddafi la bandeeroolu, ko i ye doolu je faŋ, mennu be bo kaŋ naŋ bankoo tiliboo la, i ye kuŋ loo naŋ ka naa naŋ Tripoli. Kibaaroolu ye a yitandi faŋ ko de, a pareeta ke la dammaŋ keloo, civil war baa le ti, dammaŋ kele baa, wo le lafita wuli la Libya saayiŋ. Mansakundaa la karoo la de mennu be Tripoli, i ko i ye moo 47 wolu faata i la moolu kono, moo 180 fanaŋ baramata jee. Hani bii, i ye a yitandi faŋ ko de, ate General Khalifa Haftar, a ye dinkiraa meŋ muta, wo le mu Libya tiliboo karoo la ti. Benghazi saatewo be wo kono le, port baa bi jee i ka a fo jaamee Benghazi port. Aniŋ Tobruk, meŋ ye a loŋ ko aniŋ Sirte. Kono Gaddafi la wuluu saatee meŋ i ka a fo a ye Sirte, a bee be ate ɲiŋ generaloo le bulu, aniŋ saatee baa koteŋolu. General Khalifa Haftar ye a fo ko, a ko kiditiyolu meŋ be Tripoli, a ko bandiyolu le mu, a ko wolu maŋ ke army ti, bankoo le tiɲaata doroŋ, moo wo moo ye buloo soto, a ye jooraŋ taa to, bari i maŋ ke soojaari ti, wo le ye a tinna a ko a lafita jooraŋ muta la a bee la, mennu ye a loŋ ko tooɲaa tooɲaa, wolu maŋ ke soojaaroolu ti, fo ɲiŋ bankoo la tiɲaa, wo le ye kidoo dii i la. Aduŋ ko duŋ fanaŋ a maŋ daŋ wo la, a ɲaa be looriŋ Tripoli kaŋ meŋ na, wo le mu oil company lu, ɲiŋ essence company baalu, i bee la headquarter, wo le mu i bee la office baalu be Tripoli le. Niŋ a buloo siita jee ma doroŋ, a munta essence meŋ ka bo Libya, a buloo be laa la wo fanaŋ kaŋ ne. Tripoli mansakundaa de, i ko i fanaŋ be soojaaroolu kafu kaŋ ɲoo ma baabaake le, aduŋ i be paree kaŋ, i ka keloo murundi Khalifa Haftar la moolu kaŋ, meŋ siyaata sibilaŋolu moo 700 ti, i ye a fo ko wolu le borita, mennu ye Tripoli bula ɲiŋ tembe. Baadiŋolu, ŋa naa naati kankulaaroolu to mennu be m bulu jaŋ.